pinakawali ni sa ambula binatali na turang kina marama darubo kina manili awa kakunin di daw tu mananang di besa na turang may witi kuning devi menda kinda bagitolo ko ginandwa ng ngawin ni nolo matan ni kalo meron ninda warong taliki ninda na bosa may one non da kalo na itukutuku da na rongo da ena sangai me buke tiku nga na tukutuku sa rongo iti na madaw sa oti kana basi ka tiku maikina so nga nabika asa tuku nioti aya membaleta nanonda abono wala mani ko biti kasama tata ki weekend da manandina ni boss ni kalo ke baka enda na senga ni le sutali o kenda na kawa Israeli menda le sutali kinanona lo tulangasi enaroni na daso musarti ko ni lako enda lako tikina ne matani tikin enda ngandra menda na reida menda na bona numkina ena matani Samuel ando robo ko asmana tutukongo matani Samuel na kana wase tinkalima na tikina rusa bulgarua kena tikina rusa bulgaton kisa kunin kana babalain kirei me mengeromai. And Samuel said, Have the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than to fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king. Winaka wale kena mo biti ka weekenda na tukutukongo tukuniti ko kibwan na atui o saula na matay saranga non atui asanga ni boy loro ko na ngani ni kalo ka tukuni bwa malege boy loro mele borosir na kaya malakait wa matira ken meka ko talinda kay bo sare tungan mara ya go sara gena man me konin duwe bo taruti ko malak nakalu lawandon naka kila ka redo ko enda segnikla ko sulik na lawango kibi sola me ba matira kede na tomata ora kaya malakit sangay tukuni ko ko ya tukutungo Samuel kibi ko na tuyo sola asaka ko Samuel sabi na kalina vina kataliko choba na isoro kama kaya manrali mebo ka sa vina kata kokoya na talero raw ki na bosa ichoba raya sabi na ka na talero raw kada na isoro tangni sama tata kibikan dan ngona sa pagka duro tukin na isoro si ko na kana pamati na manu sabi na kana borongo darida sabi na kana borongo kada na urin si pitangani kibira na ngono ko
kakini ki weekend na ngonongo e bana no miti ko na be ko no mani na tuku ngo ki veira na ngono ya ki veira na ise veira na buana tuyongo urna kawa ba Israeli sabaga gina na be ko no mani tuku ngo ki veira na tui urna kawa tunga ba Israeli ngo ranga la ko kibit done was o ko ngana na ko lo manu ira nang lo ni gibi sarang kay kuta yanin na tui bale to na kawi chava na kural ala ko na matel no la ko ersang ni bo tui mo indo na tamata era bo tui nga bo na klo na boka no matani tu ka kena profit tu mayo o Samuel ina ngona sangay may Rakere ki nauir na tamata mindono no tui sangai murira tungana kalau angai badoro no kerker me matatu tiku weekend da ko no mani na tamata tiku mai bi tiku rakai tiku nira tui na tiku tukungo embaleti irasanga wa mimi se ki weekend da todo ko na tamata na kau Israel ka sambulu tiku na mani ko Renga sabi na kata ko choba. Sabi na kata liko choba na isura kama. Kene mandali. Bebaka sabi na kata koya na talay rawa. Kinabosi choba. Ya indon na kenai Bawa yang atagi na ngoni di kuwa sa ikuay na masu. O kala na ngoni kuwa ito na kalebu. Kibira na tamata, era tiku may biti na narasanga karabina kata minila sutale may na nanabatin tu. Iya. Nalenga may biti narasama yung ulit laban na nanakalaw. Ulit laban na nanalutang gasi. Waya. Nalenga. Nira sa ngula da bana non roloto ng kasi. Sa ngula da bana na ibuna wetin. Sabi na kana borrongo kada na urun si pitangani. Unitakan sa matati kinikin. Nagbukat ang biso. Sabi na ka naporo. Kada na urun siptahan. Irong datal na wikang lamay. Tikin irusol ko tolo. Ni sa tonto wata na kinadna na talinin re kinadna kay sosaw. Sa totoo ba talaga ba? Ano na talay nandre kay iro na tamatan do ba kay sosaw siguro tamatan do ka temor ndo naman talas. Nang tamatan do siya bag mena korom. Pero do mo ikaw. Se oir na Freemason re kare di mo kibiti ko man na soli kibiti ki Peritania. Me do man ngono ya kinangongo. Oir ra digita kan man batani tu medambe. Ram digita ki Zako mau waki na me uira ke lea me do kayum turang kana mana ngori na non lewa ke de politik na binding ding ya ti ngona be ko na manera ela suti ko wali tinga kila tamata ni tu sa tu och tu kena na talindende sa pa kasar nga na tagasusa Nakaibitin na ko naman nila sa mitalinin dito kung ginanonra luto ng gasi. Leban tamate tu may bitin ang hindi ko sa karabikulo, ilang lagi ang karabikulo na sande. Gora na ko naman natalinin din. Natalinin din gora na ko naman kung wala ito mo.
Misa tau tau mata na talindendre kena puno witini ne kulo kena da kai susau senang tau kau kau iya na kau kau sada sabakan nanggaran mata kau tukuni tukuni me kono mane tukutungo kibi kwana tu Israel sola wa kini kibi kenda na ngone ni kuwa sikibi na Israel na ngono ya kina ngone ni kuwa na tukutungo emana na kena tukuni tiko veiko batikiao indara kawa wa Israel au ni taka ni sama tata kibi kenda na ngono talendendre enda bakati ka tukunga nangara matakal reklam na kayo ni Israel na muna wa kinaki ira na Israel na munungo nangara matakal tam na tukutuko ng andre menda na raida ena kibikenda na tamata sandang bulot ko nangonongo nilo tu katolik ka senele ondo tanga ne ko bara tiki ko le bakata kelas aba matin teki buru-buru to loko ena waini ni nando tanga sare matematika diga ne tiko naman lot ka na Kristo naman ni ko ba bimbi wira nga rang kalo na kabitim sim sandon to mi meron di ka palestine ne po abubuli kede era sabang boto tiko naman ni ko na tuku ko na nga minda redong ko na biyo ko laman enanondra yalo main lut ka tuli ko gibiti saranga meteu buki na ndona ivalu ni lot sorry mani yado me bomati que no mispeka so era kama na mosi se may nabatusila na abang mate natulangan ko mispeka abang artamata isa ni Ray Darawa nangauna ni kuwa nadako na muno o kaya menda na rin naman na Matthew na wase 5 tikin na rusang lukarua. But I say unto you, that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whosoever shall say to his brother, Raka, shall be in danger of the council. But whosoever shall say, thou fool, shall be in danger of hellfire. Kena babiti alisar tungaki na nabosang bimbi kwa ngandrevi mendana raida. Iya kokoya ukosakaya wiki mundo okoya nduo sa dhundruba na wala nga nawekana na bosa eli chuka kasenga nduo na buna without a cause mesa without a cause bala senga nduo na buna ongo na atiki nendo mendana raida ba chito bo kenda nambulati ko ngon nikuwa kasani matatambe gabi ko na daba na buna ya ba matiki na umispek ena na koto ba nagarabi kulo na sane kasi ang bagay na raida na kana mimbi kibir to matanong na wa na may Yasa semua lah, namun kalau mereka
Kena sol ni boro me mamati mafu ena na kauta mai na lasu nang garabi kro na sana. E bunga na tamata e sengani ridero na kena mimbi na kambo. Alright. Me do mai na ngoni ni ko sando na kana levu ni tamata. Tu mai bicara garabi kro na se kata buli pop na sana. Sare. Ya indara de juga kali me ko na mani na ibuno ni kro na ibuno ni tini. Nindona tamata mulai loro nindona ka. Toro magana lamba. Ka e avo kine me bamati kine ko mahafu. Ke mi spera. Ada buna buna. E ti ko indona buna na bi ko na man. Bumara tamata na ngoni ko era sem ni river raw na dab na buna. Ito to bata na buna na biyo ko naman ni kabang bandoni na kalo me mamatikil na tamata na ngoni ni Noah. Oh, na biyo ko naman ni. Kalibuya na mamatikura. Baleta. Sarang uwa tinitikutubo ko. Ito doon may narong matay. Ada ba na buna? Dari dito ko ke. Enang nabuna dito tisu. Mukha ko nita kabo indona tamata kasengan indona buna. Sa kaning balbal na ko naman kaya ka iti ko indona buna. Sa nandun may nabaka tawki na tawdi kiwi ko nalawa. May baka tawdi. Nalawa na klo bihir na tamata na ngana ni no. Iti ko na buna indona may nabaka rusaikin. Ina kena ba boso babalang ya bare ta kitiko ya ne be ko mani eseng ni raw ni dona indona ka ba indona to mata kasenga tu ni dona buna sabagi na be ko mani nana ro bay ba mati na tamata me yamal kaiti wandare de tungo antasari dawti Tukuna na kalau gibi Samuel orang mau merawat sele belaka. Ni rega na kalau ni orang teman-teman gua sih ni dona kena yang orang politik. Belaka. Erseng ni bina kata mera bibu tu ni mera merawat tanam bula. Sebagai kini gibi ikan tanah tempat anda dan politik ni wajib ni ngono-ngono be kono mani. Kaya dalam seng ni bina kata mera bibu tu ni siapa wangi no biti kaya mana seng ni bina kata biti bibu tu ni melesu tali kina non rono tu ngas. Dona kene tuku ni rakai so binada na me akun sudumai e mau na no sudumai dona tamata ke me baka tawe na takatu na mbula e mau na no sudumai dona tamata dona kai biti o ti amengai isang ni bibutu ni kalesu tale wana klo se lotu lesu kina no lotu nangasi se kena sekolah kena muri na ibuno todoko turang Nabaka sa mali ngandre mida naray ba dito nabi ko naman nabi ka kini ako doon ni mendua ti ko ndo na buna me ndame to kina non tabaka sa makandaray ba dito ina ngano ko kan doon me nandike virles me nandike kanales talenta na lo tubaka risto na ngano ni kuwa and doon me ndala kla Nadama na buna. Raibalo kina nangase, rabolo tiri kina na lotu Katolik. Turang kina maram. Nadaba enda dono din na meraba, zor nangase. Enda dono meraba wala tiko, me adlaba na ngauna ersa bakatali na ibikina, ibiti. Na lotu Katolik. Oh, non malesso ne vuole tu, non ne vuole tu, quando ne vuole tu con R.H. Derek. E non ne vuole, non ne più non andrà. E vuole tu che no, e non vuole tu
kote kia okoe, na la koe ni kuira lutu katulika ki le kamba. Tama sangkata kam na tui me le kamba. Gai tuku na vira toro latu katulika ndo wondo le stale no mundo wanga, ndo lokota ni woto leke. Sorry. Nei tuku ya, nei tuku mulai. Nei har H. Derek. Wea na kandi ne ndo me merada kama. Sa mai lenga na tamata era tigo ibiti na ngono wea. Na wuli, na ndakai, na ilo, na whisky, na vei matagal kata talibuli wa itu na isele. Sama yadlo mera na vuli. Sama yadlo mera may sikalutuki na tamata. E bunga era kan niwea na ngona bo. Levan tamata o sakao ti nibe ko naman levan tamato may nanugan yan. Era baka tukay sir nga medan ra. Ngono bo. Iya, ninda revelation na biyo ko naman e siya ni ngono bo ya. Siya ni doon ngono bo. Nangauna nangauna ni be madalay di bebit. Kabaka tukay tukay ngono bo. Nakaralaw mo na buli. Tinabi kaki. Sin kene bala bala ani orang tama orang nga siya rasa kan kila na wibi bola era kila tala na wibi bola. Marawala nga ninga na rin kene na biyo ko naman ni. Orang na tamata na ngono wa kay kenda na tamata na ngono ngo nadlabay lenga. Ada benda samay pagsuka kina, ada benda samay limur te kiri kan nga siya kanta salay loto na non loto na babalangi. Ang garabi kalor sande. Dondo mi mendana ndiki weekend lesu. O redo ya ni binaka na non loto. Enangono ya. Era kilati kuna kana bimbi ni loto. Enangono ni kuwa sa tigibu me tambili ni tamata. Kina non loto na yang bula. Ngarabi kalona singa tabuli popula sande. Ara sila tigo ni kilana tamata yang bula tigo may viti na ibalungo na ibal ni loto. Enanon sa banan to kuya enanon da kalawira may Papua, West Papua. Era sa stop tigo ni ko na biyo ko naman endo na taman ni lenga lewa sa tigo meron mo matiti. Kana gani sa CBM million na tamata sa wa matioti. Kaya kaya na siya nga ni nabibu tunubiti nabibu ko naman ni na drum matalangan na lako ya. Nganonggo nanamgele wala laba. Kaya ba ang garan ko lang chiko na sikat ako di pop na sande wala laba nanamgele. Siya kong garan ko lang dito ka na kami dito. Bale te lele ko sa kanta mati tigmay bitan ang garan ko lang na sikat ako di pop na sande. O sano itake ni tukutukungo engandre mi buno takitiko baka wasoma. Menda dikibi kenda lesu. Bala tane mi ko mane na ibali lotu ya. Era baka roseki na tamata na mi ngone no. Na ibali lotu ya era baka mateki na tamata may yamal kaiti. Na ibali lotu ya na ko lamane may baka mateki na tamata. Umispeka may dapat sila. Wakina may lao ena na ba matei mafu balete di kauten na luto be pa dai ki bebiti sa magin nira sira tukun ba tawa lo ira na ngase mai matuku wayane boni luto endoni boni ndina nira sang ndobata kena igual kumaya. O sa ni tawa lebih ko naman ni na buki kenda na makasama mo. Enangongo. Matamata. Sa tiki wala tungan ni bulay besi nga nanonda sabi po sa kita kati ko nakasama kati mo ibitin no sa kuloy ko nang gele.
Miso takin nalawa. Turangan maram. Na wali kada ni lenga ngore. Menda lesu tali ki non lutu ngase. Merani tot kada tali ko choba na non lutu. Na non klo. Ngase. Werna kaw ndina boy Israeli. Sawa masu dikin be ko na mani. Turangan marama. Menda sa al mulmulum. Kalesu tali ki non lutu ngase. Se ko kana muri ne bunu itini todok. Mandra banga mo bono ni mikenda tale ena ndo tikina enda sare da woti wa ena mateni Samuel na tuku ke be sola tui sabina kana tale rora o kada na uru ni sipi sabina kana borrongo kada na uru ni sipi tanane ni sa toto bata na kena da Natala indendre kina daga sao. Oh, tu nak kena. Natala indendre kini buno witini. Negara buklo ni singa dapat dipok ni sande. Toto batanga kina daga sao. Osani taki na okay na kaibiti. Senas ni buru da butiu kina bon bimbi mabiti. Isa kena ngono ngo menda lesu bodo tola kina non rutu ngasi. Merani tota ki kenda tale. Ochoba. Kamera ni ka ben dona ka. Membalata non do no mani ubiti. Me nomni tingono lama mai buana tamanda. Bora mana. Ila wale.